Karbi Anglong Autonomous Council kilik arni kapachetak pon. MLA Doctor Momin pen Dhansiri aroi lang kethe ahut longle kangrai adim an Water Resource saikam atum aphan kepalangdam. Bor Assam kaselamji aphan Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang pen lamthe kapangdak. Kardom, neli Karbi abirta thanbang Thare Chesong Teron, non birta angton pen arju-ik tha. Karbi Anglong Autonomous Council election mate kilik donangji lapen donangne pu kachili sai angbong Aru 11 arni Assam State Election Commissioner ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council kilik arni pangdak pontanglo. Will be returning officer and district election officer for Diphu area. DC West Karbi Anglong will be returning officer and district election officer for West Karbi Anglong Hamren area, and SDO Civil Bokajan will be returning officer and district election officer for Bokajan area. এইটো তাৰ মতে DC Karbi আংলঙৰ এৰিয়াত পৰিব 10টা সমষ্টি, 10 autonomous council constituencies. DC West Karbi আংলঙত পৰিব nine constituencies আৰু SDO Civil বোকাজানত পৰিব seven, সাতটা। 12 তাৰিখে ইলেকশ্যন হ'ব আপোনাৰ 8 বাজি ৰাতিপুৱাৰ পৰা 4টালৈকে। আৰু ৰিপ'ল কিবা থাকিলে আপোনাৰ 15 তাৰিখে হ'ব, 8 তাৰিখৰ পৰা, 8 বাজিৰ পৰা ৰাতিপুৱা, দুপৰৰ এই আপোনাৰ 4টালৈকে। আৰু 1,43,866, ইয়াৰে আপোনাৰ পুৰুষৰ আছে 74,286 আৰু মহিলাৰ 69,580। Bokajan MLA Doctor Numal Momin Water Resource asaikam atum aphan kapinkhat pon ateng pen Water Resource achokomar atum Dhansiri aroi arai longle kangrai adim along an kahumri dam. Bokajan MLA Doctor Numal Momin kapinkhat ateng pensi Water Resource Department pen Dhansiri alangroi along lang kethe ahut Karbi Anglong alongle kanglem dunver adim along an Water Resource a-JE Samson Hanse pen ari sangho atum pen adim along an kahumri dam. Lasonsi Gormara, Borgaon, Khesuri Dubi, Santipur, Holokhua, Purana Borpathar, Dilaujan, Rongagora pen chinglok kaprek kaprek adim along ta kelang pon. Bor Assam kaselamji aphan Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang pen rat ameipi along lamthe pangdak pon tanglo. Laso alam karjulong pen Karbi Lo Charli Asong lapen penang an asong atum aning kangsamse alam chepaklang pon rinti. Assam aphan kethakji akam klemklelo, Assam alongsi dopo. Bor Assam kaselam ponji aphansi kam klempo. Kedamtang Aru niphai 7 arni Vothatlangso Serdihun aklam along Assam a Chief Minister Sarbananda Sonowal kevang ahut Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Tuliram Ronghang laso alam kaningje aputhak Karbi Lo Charli Asong lapen penang an asong atum ning kangsamse alam chepaklang rinti. দিনৰ পৰা আন্দোলন কৰি আহিছো, আমি বহু দিনৰ পৰা সংগ্ৰাম কৰি আহিছো, আমি অসমৰ বিভাজন নকৰো। অসমতে আমি থাকিম, অসমতে আমি থাকিম, অসমৰ বয়স অসম ঘূৰিব আমি বিচাৰিছো। স্বায়ত্তশাসিত ৰাজ্য, ভাৰতৰ সংবিধান আৰ্টিকল 244-এ। Ning kangsamse atum kaningje ateng ke Article 244A ateng Autonomous State kelongji aphan Karbi Anglong along meheno atovar pen chesongponlo. Autonomous State ajoine apran kachipi abangphu lapen abangpi atum ta do-olo. Assam aphan thakthelo pu kaningje alar Karbi Anglong aphan Autonomous State nangpi serak nangpo pusi CM Ronghang ningje nangji apotlo pusi Karbi Lo Charli Asong asongja atum ladak birta nangpale. Non malomso apor aphan dihin apharman birta mo ingtonpon ik sene. বৰ বেলেগ ধৰণৰ গোন্ধ আহি আছে যে। জুতি লগা। আচলতে ইয়াৰ আঁৰত কি আছে? ইয়াৰ আঁৰত আছে কাঞ্চ, সৰিয়হৰ তেল, স্বাস্থ্যসন্মত, বিশুদ্ধ। আৰু সোৱাদযুক্ত। আপুনি বাৰু বিশুদ্ধ খোৱা পানীৰ অভাৱ অনুভৱ কৰিছে নেকি? এতিয়া আৰু চিন্তা নাই, কাৰণ বজাৰলৈ আহিল কাঞ্চ ৱাটাৰ। বিজ্ঞানসন্মত উন্নত মানৰ প্ৰক্ৰিয়াৰে প্ৰস্তুত কৰা কাঞ্চ ৱাটাৰে আপোনাক দূষিত পানীৰ ভয়াৱহতাৰ পৰা আঁতৰত ৰাখিব। কাঞ্চ water. Royal Enfield dealers, first time in Karbi Anglong. Ishan Motors, Ward number 2, near CCI Limited, Dimapur Road, NH 39, Chandrapur, Bokajan, 782480. District, Karbi Anglong, Assam. Contact for service, 78961 69017. For sale, 78961 69021. You can also contact at landline 03675 246448. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthulo. Aru niphai sirkep arni pen niphai kep arni an Srimanta Sankardev Sangha Salavor Regional Committee Namghor achatai along nini apharman Rongali Bihu Utsav alir alon pen katalon pajutpon tanglo. Langhin Kendriya Bihu Committee atum pen chepatirpi ponsi Aru niphai sirkep pen kep arni an nini apharman Srimanta Sankardev Sangha Salavor Regional Committee Namghor achatai along Regional Bihu Utsav nini ajaimek alir alon pen kapaman pon. Anerlo apor malom rat ameipi kepadopon along aluhi sarpo aman pen local MAC Sarat Brahma lapen penang an kethe keding atum labangso amei along chetongdunsi mei along ardi pidun renti. Labangso Bihu Utsav katalon pon along penang an ason kachepate along kehaidun atum aphan sitame nong-e kapajir pon asai kepadopon det aphi arni kangsam apor pen lun kan amalin ta pangcheng ponsi Rongali Bihu Utsav katalon pon nini ajaimek mesen pen ingsamjin pen pichun pon. Diphu Club along Aru niphai kre-isi arni anerlo porphai kre-isi ra achitim apor pen Indian Skill Academy atum patirpi ponsi arnisi apharman ingdeng kre-ini kecharli undet pen ason ason kecharli avarsai kelongdunji aputhak seke kipi pon. Aru niphai kre-isi arni anerlo porphai kre-isi ra achitim apor pen Diphu Club along Indian Skill Academy atum pen chepatirpi ponsi arnisi apharman kre-hini angdeng an kecharli osomar atum aphan koson pensi satlang undet pen kecharli avarsai kachelongdun thekjima pu aputhaksi seke pipon. Seke kipipon atum pen kapachini pon ateng ke penang an atum kre-hini angdeng asatlang undet pen kecharli avarsai kachelongdun thekthe pen kanahok dokok titi pusi ningje pon. ডিফুৰ পৰা, ডিফু সৰু জেগা, এইটো জেগাৰ পৰা 2015ত ডিফুৰ কেণ্ডিডেটছ আমাৰ ইয়াতে আহিলে, আমি এয়াৰলাইন্সত প্লেচ কৰিব পৰা হ'লোঁ 2016ত। এক বছৰৰ আগত, একচুৱেলি 8 মাহ, 9 মাহৰ আগত প্ৰশিক্ষণত আমি ডিফুৰ নিচিনা এটা সৰু জেগা যদি আমি ক'ব যাওঁ, যিটো টেকনিকেলি ডেভেলপ নহয় ছাৰ্ভিচ ইণ্ডাষ্ট্ৰীৰ কাৰণে, আমি এয়াৰলাইন্সত ৰিক্ৰুট কৰিব পৰা হৈছোঁ, আমি এয়াৰলাইন্সত নিযুক্তি দিব পৰা হৈছোঁ। তো যদি এটা ল'ৰাই পাইছে, আমাৰ ইয়াতে 100টা বাচ্ছা কেলে চান্স নাপাব? আৰু 100টা বাচ্ছা যদি ডিফুৰ পৰা চান্স পায়, আমাৰ এটা জেগাত ইকনমিকেলি এটা জেগা উন্নত হ'ব পাৰে, এটা বাচ্ছা ফিনান্সিয়েলি এডভান্স হ'ব পাৰে, প্ৰফেচনেলি খুব ষ্ট্ৰং হ'ব পাৰে। বা ঔদ্যোগিকৰণ বা ইণ্ডাষ্ট্ৰিয়েলাইজেশ্যন হয়তো এটা সৰু জেগাত অহা নাই, কিন্তু Indian Skills Academy skill development ইনিচিয়েটিভত এই প্ৰশিক্ষণবোৰ in terms of aviation management, hospitality management, travel and tourism management, এটা এক বছৰীয়া প্ৰগ্ৰামত এটা 10+2ৰ বাচ্চাক হয়তোবা sky soaring five figure salaries দিব পৰা হয়। Kedamtang 2016 aningkan Karbi Anglong pen inut a-oso Indian Airlines along selection longdunlo, lasi ansose kepalongdun thekji aphansi seke kipipon pusi Anjan Choudhury ahin pen KAT News Channel apherangke angno birta nangpachinidun. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, lang-ikbom tha KAT News Channel, dome thakme, kurvangthu.